timapangira mosatana ndi malamulo mmene malamulo akunenera. Ndiye ngati tanena chinthu adindo sakupanga tili ndi njira ina imene yopanga ma demonstrations. Tanena chinthu adindo apanga zikhala zomvetsa chisoni zodabwisa kuti tikanene kuti tiyeni mawa tipite tikapange mademo kuntchewu, tiyeni mawa tikapange mademo kunkhata bay, chifukwa chokuti sakukhazikitsa commission of inquiry. Pamene chikhalirecho commission of inquiry yatani yakhazikisidwa. Ndiye mwina nditha kumangoyankhula ndi I think ndikumakonda kulalika kwa siku ano chifukwa chimenecho ndikumakomedwa kwambiri, mundilonesa komedwa kwambiri. Sindili ndekha amanena kuti mlandu opanda mboni ndiovuta, ndimafuna ndapase abiti Cdedi kuti aphere mphongo pa zimene ndayankhula, kena kuti segule bwaloli kuti mutifunse mafunso. Ndikuza kuti muli mafunso ochuluka ku Cdedi sitithawa mafunso, abwere mafunso pano tiyayankha. Bungweli ndi la Malawi. Abiti Cdedi 30 seconds. Zikomo kwambiri. Cdedi ni bungwe lotumikira Malawi, ndipo anamiwa unyamuka ukagwira nawo ntchito imeneyi zimene ife timafuna, ndipo tayankhidwa sipakuyenera kuti tipangenso mademo, koma chimene chikufunika ndichoti Malawi Cdedi muyikhulupirire imene mayikhulupirira kale lonse. Cdedi sigwirira ntchito munthu umodzi, ndi Malawi tonse. Tiyeni tikondane, anamiwa sakagwirira munthu umodzi ntchito, akuyimirira ife Malawi. Ndipo Cdedi imayimira Malawi, ndipo ife tilinga kukhala nanu limodzi imene timakhalira. Sutusinthaso chilichonse, ndipo ifenso sitinalandire kalikonse, koma tikuyima ndinu Malawi nji mene tinayambira poyambirira, ndipo sititopa tikhala nanu limodzi. Amene afuna kukhala ndi Cdedi akhale nafe limodzi, ndipo aone kumapeto kumene kuti apite zinthuzi. Ife tili nanu limodzi ndithu Malawi, awoti khulupirira atikhulupirire. Anamiwa akupita kumene kukagwira ntchito mene tinapemphera, ndipo zinthuzo zatheka. Palibenso zoti tingakayende pansewu pamene atiyankha zimene timafuna. Zikomo kwambiri. Kuyankhula kumeneko kwa abiti Cdedi kuyankhula mawu opanda chigamba. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Abiti Cdedi ndi ayankhula zambiri. Chimene tinganene ngati Cdedi tikuthokozabe kuti a president athu Lazarus Chakwera finally achimva kuti akhazikise ndipo akuzindikira ubwino wokhazikisa commission of inquiry. Ife tizakhalabe a Cdedi mpaka nakalekale, tilomwe aja tili chomwe tili tizakhalabe chomwe tili. Namiwa kupezeka mu commission of inquiry does not mean kuti iwo is above everything. Cdedi will always be there. The community will always be there to watch, to save and defend a watchdog. Tinamvaso pena pake akunena kuti kunapemphedwa kuti ngati kotheka commission of inquiry izikhala live. We are the watchdogs. We will not sit quiet because we nafeso ndife nzika zimene tikufuna tiziwe chimene chikutani chikuchitika. Ndiye pakali pano pa Cdedi fa imatenga zopempha za Malawi, ife timakhala choyankhuliramo. Sikunena kuti fate abwana namiwa apita kukakhala mu commission of inquiry. That means sikungabwere ma claims ena kapena zodandaula za anthu ena zibwere mmene zimabwera nthawi zonse. Abwana namiwa azizilandira, tonsefe Cdedi tizazilandira ndipo tizaziyendesa, ndipo mayankho ake azipezeka mu nthawi yoyenera. Zikomo. Zimene akukamba makomuniza awiri wanjonera kuti Cdedi ilipo, amene Cdedi amayikonda aziyikondabe, amene amadana nayo pakhala zifukwa zabwino zoti azidana nafe, koma ife timayima pa chilungamo. Koyambirira mabwana athu ndi Amalawi amene akutimvera madera osiyanasiyana, amene akuvutika panopa akudya chiteze. Amalawi panopa amene akuvutika mafuta ma filling station. Ndiye tinene pano kuti anena kuti Cdedi is there. Anamiwa ngati atanganidwa ndi commission of inquiry, ndiye kuti abiti Zainab, Stiveria, they will be here. Andikayafuna chakomera kuti alengeze mademo ena amafuta alengeza. You see, ineyo sindile pamwamba pa Cdedi. Cdedi ndi anu Amalawi. Amalawi amene that means well, they understand zimene tikuyankhula pano. Amene afuna kuti aziyankhula zawo aziyankhula, but posterity is there to judge. Ubwino wake tili live pano, zimene tikuyankhula pano muzisunge. Chifukwa anthu ena amangokhulupirira kuyankhula. If we strike a balance, timayankhula zimene tili ndi zimene zili pa ground, and with focus zakusogolo komanso with tangible evidence. Chifukwa cha chimenecho mundilole ndisegule bwalole kuli zochitika zambiri on the weekend. I don't intend to hold you for long here. I know kula anthu ena ali zochitika.
So mwachidule ndinene kuti tinabwera panopa kuzanena kuti ma demonstrations amene tinakonza kunchewu lachiwiri kuti tikayambire kunsipe pamalo pamene agona biyeni komanso lachitatu kuyambira pa Lilongwe kumene kuti tikapereke petition kwa DC ku Lilongwe tawayimisa chifukwa chokuti chimene timafunacho tapasidwa. Timafuna commission of inquiry amalawi ali mafunso pa ndege ija idagwa ku Chikangawa imene idapha a vice president Dr. Saulos Chilima komanso mayi wakali wa fuko lino Dr. Shaniru Dr. Patricia Shaniru Dzimbiri ndi amalawi ena 7. Aliyense anali mafunso anaonjezereka faja ripoti la ku Germany lidabweresanso mafunso ndiye amalawi ankanena kuti tiziwe choona achakwera mkhazikitse commission of inquiry ndi achakwera acha amva commission of inquiry ilipo. Ndiye tikunena kuti mademo palibe ife kuti apitirize koma pakabwera nkhani ina mwachisanzo ngati nkhani ya mafuta kaya nkhani yokuti kumeke atenga kampani yosakhulupirika ya Smartmatic akabwera nkhani imene amalawi mukafuna kuti pange mademo tipanganso mademo ena anyo ife timayankhulira amalawi inuyo kupita kwathu kukakhala mu commission of inquiry sikusintha kale konse kachidwe kate kwa zinthu kuwazuzula chakwera tazuzula kuti ni munthu alephera panopa kuthana ndi vuto la mafuta chaka chino cha folo misewe aliyense panopa akuona. So Cdedi sikusintha kandi Cdedi ndi yomweyo koma chimene chikusintha pano chena kuti mu commission imeneja mukhale munthu woti muzimutuma ndiye namiwayo amene ali pano chifukwa chimene ndinona kuti tikupita kokagwira ntchito imeneji. Zikomo kwambiri. The floor is open. Mufunse mafunso amene mukafunire. The challenge ikhala nthawi koma ife sitimaopa mafunso. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Mwina ndingoyambira nani pompano. Ine ndi Kasimu awo monga ndinanenera kuchoka ku Zodiac. Ndili ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndiloti anthu ena akunena kuti mene lili composition ya amene ali mu commission imeneyi ena alibe nayo chikhulupiriro chifukwa matsamba mchezo mwakunena kuti muli ena akuoneka kuti ndi akuchipani kwenikweni ngati ku MCP kuti ndi madayahadza akumeneku ngakhale kuti mwina umboniwo ali nawo ndiwowo pakambidwapo nkhani yokhudza inu kupezeka mmenemu. Ndikufuna ndimve maganizo anu inu personal ngati anamiwa mukayiyang'ana anthu amene ali mmenemu anthu 19 amene ali mmenemu ndi inu okhutira kuti ndi anthu amene mukuwakhulupirira kuti mukachita ntchito imene amalawi angayiyembekezere kubwera zotsatira zake nokhaso ndikudzaziguguda pa mtima kuti ndi zoona zake zimene tapeza. Choyamba ni funso loyamba ndi limeneyo. Lachiwiri ndiloti inuyo munatsutsa ngati Cdedi munatsutsa zotsatira zoyambirira za akatswiri ofufuza ku Germany aja kuti sizimapereka true reflection ya mmene zinthu zinalili. Zotsatira anu zimene za commission yanu tsopano anthu azazikhulupirire motani. Zikomo. Yes. Anthu akudandaula kuti menya anthu anyo amalawi Congress Party ndiye akunena kuti in their wisdom kuti nawo zinofuna kuti musapite. Ndiye chinthu chimodzi chimene mbawanga ku Cdedi nchonena kuti timapereka bwaloli tizimva maganizo anthu. So democracy ndiye imeneyo yona chikachitika anthu amapereka maganizo awo koma ndikuganiza kuti achakwera ndi anyamata awo akumva chifukwa chonena kuti nkhani ili pano ndiye kukayikirana pamuzi pano pachitika ngozi ndiye tukawakayikira auje ndiye tifuna sono tibwerese nsing'anga. You see ndiye munthu kamayamba kuzembazemba anthu amayamba kudabwa ndiye kuthana kukayikira nako commission of inquiry ndi imene yakhazikisidwa. So nkhani ya composition ndionera kuti mpaka na panopa anthu ena ndionera ali mmene mjasindi kuwadziwa ndinene pano moopa Mulungu komano tikudalira anthu osiyanasiyana apange ma analysis akapanga ma analysis atipase ubwino wake ineyo I'll be inside. You get the point. Fana kuti munthu amene mukayankhule naye ndiye namiwayo fama ena usimukwadziwa koma namiwa mukudziwa zimene amapanga amuye aliyense akudziwa zimene amapanga kaya ndi mapanga bwino kaya ndi malephera anthu akudziwa. You see? So nkhani yona kuti mukapita kumene kuchako zotsatira zake zikakhala zonati anthu akazivomereza ndifa yake choyambirira ngati mwaona akubanja Zulo anena kuti choyambirira njoti kafukufuku amenoja akhale live mawiresi makanema atani apange beam live. President tinayo kale mlandu wa chisankho 2019-2020
unali live. Kunali mlandu okhuzana za maukwati pakati pa amuna ndi azimayi, amuna okaoka kapena azimayi okaoka, unali live. Lerolo choyambirira demand yoyamba ndimene yaperekedwa. Koma ine ndikufuna maganizo a anthu uno mundipase zimene ndinyamule ndipite nazo kumeneko. Ndeno muzaona ine kodi zinthu ndinamutuma munthu uja zatheka kapena sizikutheka. Koma ndifuna ndikupange ni challenge kunena kuti my conscience is clear. Nabadwa ndi conscience ya moyo pamene ndili pano. Andikale ndinawerenga quotation ina yake, to act against conscience is unclear and unholy, and I stand by that mpaka na lero. So ndifuna kunena kuti lero all factors being equal, kaya anthu ena 18 mulibe nawo chikhulupiriro, 18 yenawo koma anamiwa mwakhulupirire, anamiwa akapanga zimene amapanga, zimene mmayembekezera ndi zimene simukuziyembekezera. Ndifake tabwera panopa nkhani ina kuti inu Cdedi munasusa za preliminary report. Gentlemen, let's be serious. Nkhani ya ngozi ya ndege kungoyambira mafuta anali makati usanena kuti ndege inagwa chifukwa chani. Ife tule ndokondwa kwambiri. Ife tena kuti tikupita chifukwa izi ndanenaso mu statement kuti zimene ndikunyamula ine tikuyambira pa preliminary report licha. Kunena kuti gentlemen, this was a raw deal. Ndiye ndifake leo tikutokoza chakwera kuti amva kulira kwa Malawi andi chiyembekezo nchona kuti anthu 19 aja kuphatikizana mewa kuyankhula pano akapereka mayankho kwa Malawi aja. Ndiye ulendo utiyamba tikuyamba mawa. So amati time is the best judge. Kulibe oweruza milandu wabwino ngati nthawi. Chifukwa chani anthu amatha kupanga connive. Mukuziwa ni mlandu wa Ambuye Yesu. Anthu anamvana kunena kuti tiye tituluse chigawenga tipachike uyu mwana wa Mulungu. Koma nthawi inawazuzula. So ine pano pasinifuna kuyankhula zambiri. Ndinakale kuti pamene andika mu komitimu ndiye kuti oyankhula akhalapo. Koma ntchito yanga ndonda kuti Amalawi mayankho amene ali nawo, mafunso amene ali nawo, mayankho akapezeke kuchokera mu commission imene. Ndimene ndavomerera ine pano kuti ndikupita kweneko and count on me. Ndinene muchiwa kuti mundikhulupirire ine panopa. Sindimakonda kuyankhula zoti anthu azindona kuti ndimatamika kwana kuyankhula kapena kutani. Ine ndimayankhula zimene tikuziwa kuti zimenezo zitheka and ndikuthekera. Amene anandika mu komitiwo amadziwa chifukwa ndiyikiramo. Koma ngati amandiganizira kuti amandika chifukwa cholakwika, Amalawi ndinumbira mtizapereke chigamulo. Kutero zonse zikuyankhulidwazo pakutha zonse, the final say Amalawi ndi amene azapereka, they are the best judges. Ndimangofuna ndimvetsetse pomwe nafotokoza kuti panala anthu ena omwe amakuletsani kuti musakakhale nawo mu komiti imeneyi. Zomwe zitanthauza kuti mwina nali ndi mantha kuti ngati mukhale mu komiti imeneyi ndikuti musiya kumenyera ufulu wa Malawi wangati kuti mwina mabungwe ena makhala kuchitira akasankhidwa kuti maudindo akuluakulu ngati amenewa. Nawo ndimangofuna kumvetsetsa kuti mukhazikitsa njira zotani kuti pofuna kaonetsa kuti commission of inquiry imene ikhale yosiyana ndi ma commission of inquiry amene akhala kuchitikapo, chifukwa takhala tikuona kuti pakhala pakuchitika ma commission of inquiry osiyana-siyana. So mwina mukuonetsa motani kuti commission of inquiry imene ichitike panoyi ndithu ikakhale ndithu yopambana kuposa ma commission of inquiry onse amene akhala kuchitika mbuyomo. Komanso ndinali ndifunso kuti mwina ichi ndi chiyambi chosankhidwa ndithu mwina maudindo akuluakulu chiyambeni mwina bungwe limene la Cdedi kukhazikitsa bungwe limeneli komanso kulitsogolera bungwe limeneli. Mwina mutati mwasankhidwa mwina maudindo ena akuluakulu ngati unduna mwina ndi madindo enanso akuluakulu posa pamenepo mutha kulandira ngati mmene mwalandira mpoti mwafotokoza kale kuti cholinga chanu chofuna kumenyera Amalawi kubomako. Zikomo. Mawu opanga underline sindifuna ndikhale ngati kuti ndikupita kwinapo. Mawu amene ndinapanga underline nthawi zonse tikabwera kumazayankhula tinkafuna credible and independent commission of inquiry. Funso loyamba liyananena pakuti anthu akupereka maganizo awo. Now ntchito the task yoyambirira imene ilipo ngati committee nchonena kuti tipange chani kuti Amalawi atikhulupirire. Fa pakutha pa zonse nkhani si process yayi, nkhani ndiona kuti product imene ichiluke kodi tikayikhulupirira anthu azayilandira. So ndifake tinkasindika Amalawi ambiri panopa akusindika zonseze zikubwera ife kuti kodi mafunso kuti is that composition credible, is that composition independent. Sizaine zoti ndiyankhule fanda ndinakale kuti bungwe la Cdedi timangotenga zimene anthu ena sangatenge, mabungwe ena amene sangazipange ife ndimene timazisenza. Choncho ndisayankhule zambiri ndina kuti ndero ndabwera pano kwa challenge Amalawi kuti we have just started the journey. You be the better judges.
sinabwere pano kuzipanga defend, sinabwere pano kuzachikomesa, sinabwere kuzapanga atake munthu, koma ndinena kuti we have started the journey we have been calling for yayambika. So amalawi mukhale alert, you be the better judges. Nkhani yachiwiri manena kuti mwina ichi nchiyambi cha maudindo, mukaona m'manja mwangamu ndi malima. This is 21st century. It's unfortunate kuti malima kwa magwisa benchito kasu. Ineyo zanga mulungu amandipasa. And mulungu anandipasa nthawi I saved Malawi. Whether I saved better or not is neither here nor there. Koma I told myself and I convinced myself. Ndinanena kuti I don't like acting against my conscience. Ndinanena kuti I'm not eyeing for any public position. Ndibwerezi pamenepo. Ndilibe chidwi china chilichonse choti ndikhale pa public position. Kuteroko mpaka na pano kumuzi kwanthu uko kuli Khonjeni Mangunda constituency. Mangunda ka Khonjeni kana amati mafisi anaidula inati Cholo Central. Aimpia kwathu anali abeni phiri ndi aidula constituency ija. Anthu ankanena kuti mene aidulamo uko kukhala Dr. Beni Phiri inu anamiwa mukhale kuno. Ndinawuza kuti toto ine zandale ayi ndiyeno mene ndinasiya ntchito ku State House 2019 nachita resign, nachita kuthokoza kwathokoza His Excellency the former President Professor Arthur Peter Mutharika kuti all good things must come to an end. I did my part. Whether I saved my mother Malawi well or not is neither here nor there. Position iyi msane kuti position yaikulu ya kuma chimeti malilira on behalf of Malawi kuti afuna mayankho. Akanakhala kuti ni position yoti anthu akagwira ntchito yoti akupeza magenzi ndikanauza kuti thank you so much your excellency Dr. Lazarus Chakwera sir, because I did my part. Ndibwereze pano mukafunsa anthu amene achilungamo amene ndimayankhula nawo in confidence, they will tell you kuti akulu amene chamakana lero ndinena pano mafumu amabwera mu August amfumu anamiwa anabwera kwatu kunyumba tinali limodzi ku Lilongwe kuno. They were telling me kuti ambuye taganizani bwino constituency ija. I told him in the face, in the presence of my wife kuti ineyo sangani munthu MP kumeneko timpanga support. I don't have intentions whatsoever. I don't have any ambitions of a public office. So iyi ndapita kuti zijatinka dandaula zija mwayiwapezeka because munthu kakhala kuti player akungoponya mbwalo kochuma muzazofuna kuchita koma zikatina kocha amayeneka vale boot. So my going into this commission of inquiry not coach wa vala boot akubeda umeneko akasewere because I can't stand there ndikumapanga complain when actually the opportunity availed itself. This is an opportunity that has availed itself. I have to seize this opportunity to represent Malawians within that commission of inquiry. That is exactly what I'm doing. This is why I'm here. I'm calling for those people. Mubwerese mafuso tinyamula ndipita nawo kumene kucha. So ngani yona kuti anamiwa mene zitamemba kusankhidwa ya forget. Ndiye kuti ngani ina yona kuti atilandira ndalama. Amene ali ndi umboni abwere. Ino ndi mboni Cdedi ikamazanena zinthu imabweresa evidence. Cdedi simangobwera kungobwera bwino ndi amene muti ndabwera ndalama bweresani umboni. Komanso nafanda kuuze kuti akabwera wina tikangolumbira mawa manena kuti ayi ye tikambirane this outside that ndiye mpanga expose munthu amene ndinene pano kuti namiwa alibe mtengo. Cdedi ndi Malawi. I'm not here for personal gains. Ine am a poor person. Ndinavomereza. I manage my life. Zakudya zimene maja ndi malima ndekha kudimba. I'm happy at that level. So lero kuti wina azibwera azipanga twist dala pazifukwa zake akwala kwira Malawi. I stand for the Malawians. Ndifanda kuti ulendo wangu yamba koma amene ndi evidence file lero fanda kuzeni kama ziwa kasimuziwa munthu wandale palibanga kupasa ndalama usa kujambula. Ama yika matreses joni kuti ikafika nthawi ndikamayankhula amene kuyankhula panomu bwezi pano atayamba kale kuponya zikuzungulira mu. So I'm challenging you ino amene mukumapanga zanu mukumayankhula, unfortunately mukumayankhula musali Malawi muno zomvesa chisoni kwambiri. Ife tili pa ground panopa malimo tili pangane support kumabweresa zinthu ndana kuti namiwa is not here to compete with people. I'm not into popularity contest. So amene akupanga maclaim kunena kuti namiwa malandira ndalama, bring forward evidence. Bring forward evidence. I'll be glad to receive that evidence. Komanso amene akukaniza kuti ati akanipanga corrupt ati akhalanane pansi ndi sintha maganizo fauda akuzoni ne osauka. I will expose you. So ngati munakonza ndi maplani kuti mubwerese ndalama munthu wake sio namiwa. Namiwa sanalandire ndalama ndipo sazalandira ndalama sizapanga kuti tipange twist. Ndipo ndikuuzeni chichi kunena kuti incident inachitika uchikangawa inji sidachitikepo Malawi muno. The closer we got was in 1983 kunafa nduna zitatu ndi MP mmodzi. Koma in this era
tinaona the sitting vice president and the former first lady kuphatikizapo servicemen and women kuphunzitsa pilot akuluakulu si ntchito yamacheza. You get a point? So Mr. Namiwa cannot benefit pa nkhani za magazi. Anamiwa ngosauka inde koma anamiwa mavuto awo azatha ndi thandizo la Mulungu ndi ntchito limene amagwira ndi thukuta limene amakhesa osati pamwamba ponena kuti tikagulise chilungamo. Amalawi afuna chilungamo pa nkhani imeneyi. Ndifa ndikusindika pano ndikubwerezaso kuti ndikupita kumene kokakuyimirirani andi maso anu ndi ine. Kaena mukwakhulupirira simukwakhulupirira koma I'm here, I'm challenging you. Time is the best judge. Zikomo kwambiri. Ndikupita ndakuyankhani eti. Mafunso alipo ena. Musapite tu mafunso fusani nditu zimene mungafunezo. Zikomo kwambiri mwina chifukwa cha nthawi ndinabwera ndi azinzanga koma chifukwa cha nthawi ndikupita kuti ndakuyimirira. Kapena alipo afuna kuti mpase mpata. Chabwino, Stiveria 30 seconds. Tibwerezaso kunena kuti Cdedi ndiyo mweyi inali kaleo imene ilipo pano ndipo izapitirira kutani kukhalapo. Ndinu otiyang'anira, ndinu otizuzwa koma popeza tinapempha ntchito kuti tizikhala chonyamuliramo tipaseni. Zikavuta akakana kuti thandiza mmene mavuto utaperekera tibweranso pompano ndikuzanena kuti pempho lija likuvuta kuyankhidwa even though Anamiwa ali kuti ku inquiry. We are promising that to Malawi and to ourselves. Sizukhuza finance ndine Malawi. Zukhuza to safe siko. Kuyankhulatu kwa mphamvu kumene kunena kuti even ndaganiza panopa kuti nzipanga zanga ndikhala ndikuti ndachoka Cdedi. Koma sindikuchoka ndilipo amene timanyasa tianyasabe amene timasangalasa tikusangalasani poni koma ifeyo timafuna chilungamo chiziyenda ngati masi. Ku Cdedi sitimaphetira, ku Cdedi sitimaopa. Aluta continua. Tinayamba ndi pemphero. Ndimaganiza kuti zikhala zofunikira kuti tisekenso ndi pemphero. Ngati pali mafunso ena ifa cha nthawi pali zambizo chitike pamuzi pano. Timafuna kuti tikuthokozeni atolankhani amene munali muno. Tinakupasani mpata kuti mufunse mafunso ndikupera kuti ayankha. Koma kunjako amene muli mafunso abwere. Koma ku Cdedi sitimapanga zinthu zampikisano. Sipanga zampikisano ni munthu tikupanga zonena kuti dziko la Malawi limene tikukhalamo padakale pano pa malo mwa ana athu likhale dziko labwino. Koma chilungamo lifuna kuti chizioneka ndipo chiziyenda ngati madzi. Zikomo kwambiri. Mpere tikuthokozani Atate okhala mmwamba. Ife tinachika ngati chiyerekezo kuti tidzakumane nthawi ino koma inu odziwa kwanitsa lonjezo mwakwaniritsa zimenezo ndipo tikuthokoza kuti zonse zokambirana mchipinda mwino zayenda bwino ndipo tiyamikanso kamba ka chikondi chanu chimene mutonetsere pamene tikuchoka pano pita mmalo osiyanasiyana. Tikupemphani kuti mukhale nafe onse. Amen. Limenelo ndi pemphero kutsekera msonkhano wa olemba nkhani umene bungwe la Cdedi motsogozedwa ndi mkulu wa bungwe limeneli a Sylvester Namiwa anayitanitsa mu mzinda wa Lilongwe. Zambiri ndithu ndi mmene mwamveramo kuti iwowa chachikulu amadziwitsa Malawi kuti zionetsero zimene anakonza kuti zichitike lachiwiri komanso lachitatu likubwerali ku Ntchewu ndi ku Lilongwe iwo azimitsa zionetserozi. Amafuna kuti president akhazikitse commission of inquiry yoti ifufuze za ngozi yomwe inapha wachiwiri wakale wa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena asanu ndi atatu. Ndipo akunena kuti for president akhazikitsa commission imeneyi ndiye kuti kwa iwo basi akhutira kotero zionetsero zimenezi sizichitikanso. Dzina langa ndine Kasimu Aubi. Ngokupemphani kuti mupitirize kumvera wireless ya Zodiac, kuonera kanema wa Zodiac komanso kutitsatira pa tsamba lathu la Facebook Zodiac Facebook page. Tikufunirani masana abwino, pitirizani kumvera Zodiac.